Naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokerero y'abaibuli. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Okomenya Okuya murobero ko gochera kira Victoria Jumatano gochakense munene suika chinsa ibere kira bono togo kwana regoro ya maroire au nabaigo emechande yo yaberege gochande mebere ya mwanya bantu itore rero ndito kwana regoro y'uburoire bwa lung cancer obwo bere bo gochanda abantu abange nani mbate omugeni ase studio tukora rero oyorachiye gotumanya manke igoro y'uburoire bwiga yandira busangana itwe wetara sensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital sensemo ya YouTube Ndizi TV News mutandao Twitter @Ndizi TV News boigo ase website ito tonyoro wetera www.ndizitv.or.ke ebyo togendere gusanga amange wana tukumwari no mugeni bweri tkoria rero eri atumanyere nimo erinde togendere go chimotweke rotara kwaniri gurire fwa karibu sana daktari. Ngiya mona sana na bokumanyo mwanchi murigere ya ningo nase okore mirimo nchenkoro ku Dr. Lindo Norato chene medical officer ya Bosombo Hospital. Nero tkorera ndito kwanire gurire bwa lung cancer goseyo emanyekante na cancer yama asomuntu weke gusina utogorugama ono obono buroire anene buroire buri common enda abantu abange twarora abantu igura abantu abange bagwato buroire bwiga tero kene noto erere aso bwime lung cancer buroire kyo bwiga. Okay, so lung cancer unawateba ne cancer ya ma. Actually so korigeri is the top killers chia cancer in Sengima. Lung cancer area among actually nere na among number the top 5 killers each to water. Now they say no the most common cancers but lung cancer na bego feature among the most common cancers. When they get to abere to gosiere area sama tuka amange neriga Africa meri mtowati titoka studies nyingi sana. Lakini ya sekena lung cancer nege tokere common bari na bange bachire no bakaga Gusii yaito bari mbara otonyore bo batito koraka lung cancer. So cancer technically ne rito konyora ne growth ose egento ge komera asama ekomera lakini egento kitari gya kawaida abera abe kya merire ga bugeta rito koritanga kabisa gabo usina bakonyora gya tarire kurwase ase asande so mobere lakini ekomera yansa gochanda ma yukwanyora umuntu twerire ubukongo chimuntu. Kero kende no to kwanire igoro ya functions ya lungs asumubiri. So lungs na chine to konye so kweyana. Ndiyo kweyana naboko igwembego so umubere. Ndiye kwenda umubere no kwenda singe kroka lungs. Lungs chiwatebe ase surface gete na to konya oxygen ya so umubeka oxygen roganyiti irinde ko gokora activities yo chekera rituko. Ya so oxygen yo umubere me so kiri to kroka carbon dioxide na benge waste bone ya so kaisiko. Otabwa exchange yubu yego matuka mange okonyora gotorero bokongo bantu barokonyora bwate bokongo wege kubakera rio kario na bako gotebi bachande kire batarire kinye gitari sinye chobo kongo we wa mai. So lungs negento kere very vital. Let's say chitoko vital functions umubere las monyare kuya nonye utari kuya na inegente getanga turatebe kego kuira ese ngoro mapera igobona keteba lungs negento tanyare go kuchiesera kibato bokongo buyagia cheki. Types ya lung cancer chirichechi. So lung cancer to bate chain ibere. Nero tokoroka small cell ne tokoroka non small cell. So iri koroka small cell matuka mange sana tokonyora sabantu bari banarete ko gutumie sigara mono. Totiko tabona bari bate gutumie sigara mba konye nyora. Lakini ne tokoroka small cell EU inaito ko very aggressive. Mundu akonye nyora konyora uchire nsebwango mapema. Nyora mundu atabetiga to arete cancer gusino mutieni getegabo usakaende gose India gosakaende ari gose no nyino arenge Kenya ga bado matuka make ukonyora umuntu uyu tutebe gose osirire gose gento buneki ukonyora ne riere very aggressive tukoroka small cell andi tunete konyora matuka mange sabantu bari bagutumia chisigara nero type ya kabla tukoroka non small cell ne ribona inate nere actually more common one konyora area sabantu bari batari gutumika chisigara ibintu bunebi tari gotabona bari bagutumika chisigara mba konyora ya non small cell na bakonyora bado. Arafu nande gento kero manye cancer ne bwate propensity yo gotara
nabe gutara somubere kunyara umuntu abwate cancer ye tutebe no ye yorobera lakini wote bigu cancer ye achire ya tayari mpaka sama for example go cancer nabe gosoka kurosa epati ndeyo mubere konyora ya tayari gochi mpaka sama ibone itokoroka secondary tumors yoro umuntu abwate cancer sana lakini yanda ya affect mpaka ama lung cancer ne bwate stages. Yes. So generally ntokero tunaweza kutumia for stage ndokore kanya TNM lakini hiyo inere function yo muntu ago chinyi gitare inere bone gasi itobona tokora ka stage kyaga bora nyore yo muntu anyore no tote ba cancer negendo tuge komera kyaga asa amana what cells ya ichi chitakiri ko baga bu kawaida kizanchiro konyora egendo kende kyamere gitari ya kawaida libado kego tara ketari ya lakini genkera soka kurwa sama togotebere early stages okay stage 1 na 2 ni tokoroka early stages lakini kwa nyore yansire gutara go chia sanga stage ko itokoroka stage 4 cancer ndo konyabone ya ruri kurwa sama ayi yachire ya extend go chitebe no sine go chia senkoro sasa ngo sidikoroke rib cage ya isiko se chimi gaso mundako yande go chisiko konyora ya tari go chio konyora bone itokoroka metastatic so depending on itokoro iri bone regasi go itokoroka staging yo kora staging ari bono konyara bata cancer stage care stage 1 2 3 4 depending on the isiye ikire nyekere localized ka bwa sama go tayire early stages lakini yanya ari go tara ya chire bako sora vera ekiri go chiesenda go sine serini bintu binebi utayere metastatic ibone most time tokora stage 4 cancer kunyara matuka mange tari bintu bingora akore no response ya sama ria go na ria go chemotherapy konyora teringia mono wono tokora itokora palliation nawe ni go short stage ni nyachire stage ni nyachire ekre stage yo mwere igo umuntu ase opo mobile ni kubura sako aroneke lung cancer no tote sana itokora small cell carcinoma konyore very aggressive so depending on actually no nyora kere very early stages konyora ubwate chinza chinke igo sana konye bwata kigara gotanyi bwata tibu yo konyora ya chile mpaka ya tayari rube kabisa ninki monage kwirera umuntu konyora uburere bwa cancer yama so borera wa cancer mwite October yarenge cancer awareness month mete kwa kwandi kuhusu cancer program chao chinyinge so kumuntu konyora cancer risk factors nchirichire chiri umuntu akonyora chichiko kukoretera cancer tutebe yorobera gose ndo konyora risk factors most of them chire the same lakini gentege tangi ndo wati tokoroka genetic risk factors genetic eminenti tutebe onye umuntu karenge se family wati borera wa cancer ose gento mene konyora ese family yu abana n'abantu bane bakonyara babana baratora borera wa cancer so ine tokoroka genetic risk factors lakini era tokoroka acquired gose environmental ichobari na chile chunchire ngo exist chire so for example isi cancer togoteba diet. Diet is one of the things here very contributory for almost all cancers. That is no cancer ya mayok. Among other cancers, chabo prostate, breast, Jones, mpaka colon cancer. These factors which na kitogota one of example diet really rich in fat. Wintombiro togota ba konyara bile mo at risk kama tuna ya konyara are mo at risk of konyara cancer. Even tobuna ko smoke ko tumia cigar. Smoking renere one of the most common risk factors sasa maria sa cancer chinyinge kabisa. Akese cancer ya mauna to bile na ro konyara is a very huge risk factor yeranya recover modified. Na cancer yigande kimuntu akora umanyabona usengendo kikere chinchira nchiri umuntu abwenda kurigereria orabna nabwate cancer yegeria ikasi nyegitari sawa so ise ryogotaba presentation njo murera gocha cancer igente gitanga ni ratebe ne ukokorara muntu ranyoro bereka okorara gosine chibiki bere usote bigo akanda nyegitari onyora utebirika kurwari gunumoni gosine mitie nyerenga tanya ko bwena wanda utebigo check TB ya check igonyore kana teyo okonyora muntu rwari gumataka mange ise complaint itanya korosi for example okorora kuri muntu akorora mataka mange mono uyo check zaidi gosana nyanya na bwata bokumugwa kanse yama yento kenna ndo konyora sana riri muntu abere lakini yeye nato gocha bit late niri muntu arakorera onyora osokiria manyinga okorora osokia manyinga lakini ngantekere very atypical china bokonya niche infections chabo TB gose chabuki lakini ichi chigo cheki guchinyoreka ni nchio mbuya ya cheki buya zaidi kwanyora gose abwate bokumugwa kansa yama mito bire tokonya ni tokora constitutional symptoms okonyora muntu kera ritiko konyora igwete twaro seterio karioka once chikiro chae chansire gokea ngora
ngo check tebe kose nandi tsachino na mechira ende chiko kya bwango zaidi so go kuigo gento bine ebi mu birota igweti mu Gusii yako te timi gweti nginjoni gweti minto bine ebi ko igwigo tsachinde na bokonyora mbuya wa check kekara chi chichon spigo ko beta mu boge kuba bokonyora muntu nabanyara goto bokomu bokansa pamoja ni risk factors chijote go chibeka amo kabisa na boko abora amanyo muntu na goto manda kiane nokonyora bako wako nuburiro buya so unatote so ebona obombori bona tego ichane ni miaka unatogende tikokota mono risk yunero kegaro konyora bono nyine exposure se environment kwa yenyorire enyinge mono igento gende tote ba risk factor ende tubate kabisa no gutumia kisigara so cigarette smoking eronto mete isa huge risk factor for cancer sansa ni tote beri tokoroka small cell cancer of the lung yinero net ko one of the major risk factors rafu chinde chitaise chitangi kutumeka karese se chinyomba tokoroka asbestos nchiavete associated mono sana n'uburero wa lung cancer ke kangingana na kyumuntu kero kenda aratwara uburero bwiga tamanya guse ibyorokerera birimbiriro kana eria akagero usana bwatu uburero bwa cancer so in the absence of symptoms echo nakitogoteba most times cancer teri gotiga muntu nabego kuro kie bintu biri tokotaba not this constitutional symptoms nabora nyore tori gokorora ose tobwati gose nonye kokora tori gokorora manyinga so kwacho gokorora matuka make igo arafu gacho gatiga lakini matuka mange kyagara cancer gento gekomera osumubere nande kere osumubere ime ke gotumia tokoroka nutrients cyawo cy'umubere na ke gotumia manyinga ago chine nabona konyora umuntu ansire korosa kubwa kawaida ibintu bine byanyorire ibintu bine bigose chikiro cyansire gokya omaya kwenda mbuya onye gotwara bokumu kwenda wachaki inde kwamanya uburiro bwa TB mboire rumuntu gutwara lung cancer TB nabora nyore yarengo lakini TB itari koreta cancer TB yo nabora arabe lakini muntu bada nabwate cancer korwigo igo ndege ntokere independent cancer ya lung igo na twara TB yase getambata maitu go sem TB atari konyora bwente kumwirira konyora lung cancer ya the injury related no twate ba isi medicine ndori gote ba buna yendo ngeri go korekana lakini ne ri togote ba most times ngenjo tomayete no kulingana na utafiti ya koriro tari konyora TB matuka mange tari risk factor ya konyora cancer ya ma according na inoe abanyagatari nkageta barwere babere baguchase nyagatari ko ringorwa guse abantu babanyor kanyo bwate uburiro bwiga bwa cancer njura kwanere ase basacha na basbati mbanto kyane no konyora bakonyora uburiro bwiga so isi lung cancer cancer ya ma matuka mange abantu tokonyora bayo konyetwara muno na basacha neri tokorigeria sa matuka bange baito koroka smoker sa bange bari gutumia kisikara kinyingi matuka manga na massage ngaba matuka twanze korora mbaka basbati ngutumia bari kisigara tabia ansire tutanya korora lakini generally gutumia kisigara sa basacha na bakungundonye kanete kabisa kikarondo mete risk chi yakoreta lakini asa matuka manga lung cancer ya ma kunyira matuka bange na bari basacha bakonyitwara do neri yoranyore sachinde cancer nabera atare umuntu aranyora tebate cancer ye yorobera sabaswati for example konyora ya atare gochi gochi sama muno konyora umuswati ukiri na cancer yama konyora kumbe nese nginchi atare kuroso sorobera ni abana daktari gatrage ndaso mutu mukego ekero trairane togendere gusanga mangi Wima Electricals and Electronics nabaonia bebintu by'okuyiga kestima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chibirika cyukoberia mache DVD players chi machine cyukogingira ebirobu byestima bichi ina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasiri chianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyumo chokisi, asinyumba ya Gusii Plaza, a room number G2.
na boko bakire esimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndo mwanchi umurigere ribonekera ngo kwariganire tugendere kuigwa make igoro y'uburwere bwa lung cancer guse cancer yama nyana bakwendera tunyara sesemere ya Facebook Ndizi TV News Digital sesemo ya YouTube tunyara witra Ndizi TV News aso mtandao Twitter @Ndizi TV News waigo ase website yetu tubwate witra www.ndizitv.or.ke eryo tugendere go semia na bago kumanya mangu kwarigana inde eryo tugendere gusanga karibu sana daktari twabito gukwanira mange igoro y'uburwere bwa lung cancer bono nintagete otumanye naki mukubori ngoria kero muntu akire nyagetari virus rebyorokere biria gose science kiriya iweta sumubiroye nakibuna ino abanyagetari bitambukira kimoko bwatire uko kupimo burero bwega sa byamono sana so riri muntu agocha yatutebiri byorokere bitoroche bweka ine bya cancer nza kinyinga tagoteba igetege tangani no kurula out biribire common kagara muntu nabarache no borere bukorereka no bube kabisa lakini ko kora test cya kwanyora kumbe no borere werenge wa kawaida bindombiro bire common for example muntu nabagocha bwate bukungu bwa TB lakini muntu abate TB nabakonyora mu biro yo keire so sinyiro koragera agende tiko korere metienye menge kwa chiko cheki mwachiko kora test mwanyora TB yagwa randi mwanyiro ari TB yaera so isi cancer bono ne tokoteba kwanza gentege tangi no kora rusibintu libire bya kawaida ne cancer onye pneumonia bwate gose TB yagwate mwanyara ko birwari mabeme one test chito kora for example no data muntu kagaswa na botokorusia manyi katwara gose na bwate any evidence ya infection samanyi ngabosine botokonye localize ne kerese kuba twamanya twanyara ko nyirwari twa na botoko check iri tokora kamba ka organ function na botoko check na kiama mania wa kolega asi chinyi gona kichiko kolega asi just be check korogabo ino ne tokoroka baseline kyaga no gwansa korwari no nyene cancer ute korwari lazima kwanza jiri organs kyawo jiri major organs ne chi ama irini gose ne kidney sonya ne ya chiko kolega asi once to akore yone korogabo no gukora specific kwa kapone go check cancer na boto once negento basic ne x-ray yege kuba tachinde se x-ray ko na bokonya korigereye onyore go se gento kerokere ekoreka negitari ya kawaida sa chinde muntu kabate cancer yama bokonyora mache kago accumulate se ko tokoroke fusion tachinde na macha ina boto koro simake go twenda check kese lab osina na related na cancer tisa chindonye biche x-ray gentari kwora kibuya mono na boto ko itoko ke CT scan CT scan yego kuba tsachina na bego tokonye at least kwa konye ne cancer ina bokunyara konyera buya ese biche one CT scan na benge x-ray lakini eriere ene nake go bono one na bekunyara onye ne cancer sachide matuka mange ko kore CT scan na bokunyara konye visualize koruga bono ko specify yote bono go segente kikwara yego se cancer na botokora kito ka biopsy china botoko na Rusia kanyama gake ugutumye bicha na ugutumye ultrasound ndo Rusia kanyama gake kwenda kwa check yese lab once wa check ibona bogote bone en cancer gose itali cancer kurugabo koma konye kurwari kero bono mwanya rumonta bwatu burero begana kimukuru burwari abusikuru buwenya so cancer mna tomete no worwaida pore chronic and tomete chi complications ya ni chinyinge so matuka mange ri monta tware twanyore ni diagnosis ya cancer kwanza kure karansa na buya kwanza to explain it to gotebi kuhusu worwaida obo yencho twabonyorire kuruga buna to kore to kuruka staging kagara staging ne ngando kere muhimu sana ni cancer ikonyerekana kire mapema so chine na vera benefit ku surgery ni cancer itira tara ku muntu kurasa ma chine bakwenda asa ina bakwenda ari usigo nigo ko usigo abakonyara tonyore to kuruka kiwo kagaronye gitaratara mona ndi kwa rusiri ese konya yansire abo munta akababuye chine na vera gani no usigo no ri ama iri ya erimu dionspi nitabanye cancer ikere localize siri ya erimu abo kuri ko rusigo dionspi ndi tonyore kiwo rate ko storusi to kuruke low abe lang ya no ko rusigo chino munta abo survive ne lang emu usakori to kuruku transplant so depending on ngincho munta ere stage area lakini konyara ri cancer ya konyore ya tari go chikerase ni chinza chinyinga to kori to kuruka palliative care
nabo kwegu amarioga itokora chemotherapy yogo konya maybe ko reduce to symptoms chicho muntu onye komete tayari yatarire kuchikirasa lakini onzipi mnyigitari na bauko aguko guide all through noramora gotebi stage kiko ikire na nakyoganiti ko wanyu daktari ndokera wakwanirega kubuna na umuntu akurusibu lang yes amuntu naresko kabuna yanchumna nebo rivena ki umuntu ararusibu nakibono chances of survival nchiri chiechi. Actually, abantu baruzi bama inande bago survive uya sana. Neri akonyara ziza chinde. Actually, nginjo nyata nyasa atorositi very unique. No kyakara nkuruze manda kuruzi bari kidney mokwa konyi muntu korere kidney donation konyara muntu agende tikomenya uya. Actually, even with one lung by itself without so much na muntu aranyare go survive uya without any complications. Neri akonyara banda bange konyara se igende kumbe cancer yatari go chito koroga chini lymph nodes. Uranyara muntu by the time go stage otabe kwa rusi yemo lazima ko make sure cancer iteratara kyagara usa ko rusi ara konyore yendi na ya vera affected konyora muntu obere bobe kabisa. Lakini actually ekine yonto genda tiko kore kaninse nade mbire abantu ngo benefit bari ko ruga ngongwana no muri amario kandi like tablets so bonara tokura kale ko chemotherapy no toteba some of these cancer when you talk about small cell cancer ya lungs erene to correspond kuya sana isi chemotherapy okonye nyora mapema once mwenye diagnosis mapema musikomo muntu mario ga yakupe chemotherapy chingo konyora muntu obeire kuya nabo konyara ko reduce chances ya cancer yiko kotara munuso mubiri ekero muntu atwaliro burero bwiga gose oberere na barabwa seke gitambe na gendrete konyora medication iri mwa mweto sem tablets yekira se kwanyorero gose muntu nabwate nende cancers nabo nabe kunyarika muntu abwate lung cancer enda abwate gose breast cancer oyo mario ga breast cancer oyo mario ga lung cancer na mario ga yekera ko yakukanya asumubiro yekero kende na rete any effect. So one yego depend kyagara by the time muntu konyora abwate chikancer ibere ya lung na because una kwata ya lung na breast techingo konyora at least na bokonyara komanya nere rianse te mapema kega no konyora nere predominant kogo check na bora nyomi be anse se breast cancer afeka tarekanda asama unless ni tokoroka multifocal tumor ne ranyore cancer emura kinyere asama se place nyingi one na ebipimo bito binayata kokoru ya check kutora nere riere ere more aggressive nere rie kugochanda mono chinsechu ne ranyare ko wari kyane ro konyora nere ko the primary tumor ya anse ntangani kabisa ya rete ko ko wonspi ere very unlikely mundara abasa ko very unlucky konyora chabwata chikanse ibere mararimu turiko tabona te konyare kana rakitsa chindenchro inayata ko nande mariogo ya marioga kwego nye chemotherapy go se radiation na kwego ri na breast cancer wato kumire ko radiation yo muntu akwenda obe kwa under some special rays cha konya go shrink tumor kwanyoranye breast cancer onye ne yama kwanyora mariogo na ra kwego specifically yako yakonya konya kibone yo korige yo ibintu ne binge to go check umubiri w'umuntu na kiare banyoro munyo no muntu re yanga ke igora nyare go tolerate a bit more na bakwego marioga yuno muntu okotire mono ose mubero yo oerire mono go cancer ya tarire mono echiro ogotebigu risk yo kwa mariogo ya era go chande mono kugwa kogotiga igo mono kwa gutwari yo kokonya at least komenya buya kiagara bono onye ya tarire mono kene kiora kwa mono sana igonto te boburero bwega bwa lung cancer ngo bwena buri erine riswali rigi lakini bono neri gotebega bono ko buena kabisa muntu nabara achieve itokoroka cure sana sana ndio kwa early stage ya lung cancer ilitokota ba stage 1 onye gitaratara go chiande mono iri ranyare no korusi onye kerese ria elimo onye ria party ria ya rusi ribu na ndetira yande se itokoroka chini mfuti muntu minebe muntu inabara achieve itokoroka cure abara buena kabisa kegara isikonya yansire mwanyito mwanyorira mapema mwanyere usire iranyarika n'umuntu oberire n'uburiro bwiga ase kana bikunyarikana nabwato burire bwa lung cancer kurenda se obosiere ndomete mwanyabanta nabokonyora umuntu agosiere gose biorokerera ibiri byanyuriru korokana so mubiroye kwa yanyarika n'oberire n'uburiro bwiga ase getambe tarika ochede gitari when it's too late some complications chigo cha sumubire nchirichechi usinire konyora maroirande intobne. So now with cancer tege tanga nige kitwa kabisa nkuriyo gotara mubiri
Kiakara cancer inebwate risk iyo gutara itukoroka metastasis. Umuntu yaragatawa ri mapema na cancer mapema abe gutara. Anike gutara ko endange kirasi. Abe ko endese obongo, abe ko endese serini, abe gutara ndonse. Baka nabe ko ndano eso mobongo. Kokonyora umuntu ansire kubunika gosere samauga, muga ansire kubunika sengicho ya cancer igotara. Igento kende cancer nebwate an element tukoroka immunosuppression. Nikogera mubero gosimiko kurwania marwirande ubwango. Esengenche nandi kwanza no mario gari akona nese kansa naronkoretare bokungu ubado konyora no tuanze kukwena nanye yansire gutara mono konyora uko very immunosuppressed tori konyara go kurwari maroire ya kawaida nekiburiro bwiga buratangwe so gutanga cancer lung cancer to abana benga chikansa chinde chonsipi aseke kase yo gutanga na kigota negenteke ebintu boranyare gokora biko gutanga ngena cancer ange chonsipi nteke tanga ntogota banerikia lifestyle interventions diet yawe ndagere nginchokori nimeto twakwandire muno sana kuhusu diet neri diet irieko konye tonyora bintu bina byabo pressure byabo sukari same diet nera konye tonyora bintu byabo cancer. Egento kende asaba ribanchi bwatu uraibu yo gutumia chisigara ubuntu bakaniti kabisero kegere intomete in established risk factor ko gutumia ino likely sana kunyora ure wa lung cancer alafu ebintu binde turatebe india exercise is part of the lifestyle intervention so what abambu yo muntu okwaba active nonye tairas mobe ko kuminyaga kera yituko naboko kuboka mambi kwata no gotara guka saba na no baria bagotu na bagaka bagotoga taro no kuboka mambi kwatara guka ngo konya koro mobe tari ku cancer yoka no 70 binde byabo lifestyle diseases cyabo diabetes cyabo pressure ochigo konya ka Jones pikotumia these interventions ndio mwana daktari akero kendinga nayo yo mwerio so ina to kwandire lung cancer ne egento boroire bore common is among the top killer diseases to what bona iga esa saba gaka na saba kungwamo so lung cancer ne egento oisekia nyare kanira mapena no muntara nyare okonyeka mapena oko igu muntu kwanse gotora chi symptoms uskabere gokurwari we urera bomu asma tuka mange ubwato bokomubege kuba mbuya kwanda digitari wa check nandi muna kwa check nabone ge some of these programs take it bakonye mo empower derinde kwanda digitari waboria maswali ya mange nanda maswali yonse naboko kunyara kuira ni buye rinda konyeka mapena. Asante sana daktari wikachina chinda somorobero bwo komenya okuyo murobero kugokira kira litkoria Jumatano gochaka ense ya munenusu oika chinsa ibere cha mugoroba no mwiroro ya litkoria la misi chinsa isano na ibere ne daika 15 igicha mubaso oika chinsa isano na isato ekarobo no togo sanga manki goria maroire no bageme chando ere asemibere ya moya bantu nabokondera kutunyora sense media ya YouTube Ndizi TV News esemo ya Facebook tubwatwetera Ndizi TV News digital sense mo ya mutandao wa Twitter na muti Twitter @Ndizi TV News for go as website yetu igora tunyorwetera www.ndizitv.org.ke wenu murobiro koretwa sore nenche Evelyn Osero.